Yeah. Yeah, paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nandaa e ɗeya payle. Salmina on, lanndo si hiɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon. Min ni yo mi artu, mi waɗa o petit vidéo ɗo, mi yewta kadi ko mi faami kon. Na vidéo neeɓoowo, kala hawruɗo e makko, partage mo. Ɗon anndi hannde Lagine ka wonɗen ɗon, en doit wonugol très vigilant. Très vigilant et très prudent. Parce que hannde woɓɓe no woodi, sago maɓɓe ko yo faya waɗu tun, ko yo problème memmino tun e nder Lagine. Kono mi faala yewtude ɗo, ko fii o photo wonɗo feƴƴude ɗo entre Sekouba Konaté e Colonel Mamadi Doumbouya. Ɗo anndi musiɓɓe fulɓe, wolindiran en goonga. Kono woni ɗum, enen ɗo fow waɗooɓe blogueryaagal, waɗa vidéoji, jonna exempleji. Alaa ko en haalanaali leaderɓe fulɓe Fuuta ɓen, yo ɓe jonnindir juuɗe, ɓe wona gooto, ɓe waɗa leaderjo Fuuta gooto pet. Alaa ko en haalaani. Enen ɗo fop, ndaarooɓe en jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Alaa ko haalaaka ɗo, ɓe ƴetti men menen feetuɓe. Annde mi yi'i woɓɓe no ƴettude ɗum comme crime. Ɓe faamina ko fin du monde. E enen ɗo fuu, hiɗen duwa uddutude gite. En haalindirani haa yen terto fenaande, jokken goonga. Selen birdi birdi. On jaɓaali. En 2010, haalduɗen yo leaderɓe ɓen fof wonu ɓaawo Cellou Dalein. Fulɓe ɓen sorti yahi gollidi Alpha Condé. C'est vrai, non? Les preuves là. En 2015, alaa ko en haalaani. Ɓe reeni position opposition ɓe Guinée ɓen. Hannde hatta Mouctar Diallo wowla. Tout le monde connaît. Hatta Mouctar Diallo haala. Hay gooto alaa ko haala ɗon. En nanno ɗi Bantama so hani ɗin. Lan anndi goy fulɓe wonɓe ɓen conscient. Kamɓe ɓe faamay ko mi faalaa kon haalude. C'est pas le moment. Moi, je suis pas un avocat de Doumbouya. Je dis cela. Je parle de bonnes causes et je défends la Guinée. Hannde ka wonɗen ɗo, si en haalali goonga, en haalay fenaande. Je suis en direct. Dans ce cas, chers Guinéens, chers compatriotes, Colonel Mamadi Doumbouya, o waawataa wi'ude yo Konaté artu la Guinée. O ronka mo rasirude, y a pas de problème. Kono woɓɓe no ƴettude ɗum ɗon hannde. Ɓe wi'a, "A, a yi'i ko maninkaaɓe, on ittay ɗum e hunduko mon." Colonel Doumbouya o ƴetti laamu ngun, ko Cellou Dalein Diallo o atti jonnude liberté étendue territoire la Guinée on fop. Haalindiranen goonga en. O acciti kala ko Alpha Condé bulokanno Cellou Dalein. E hannde si mi yi'i fulɓe ɓen ɗo inna, "Ah, min bien sûr, mi wi'i si miɗo la Guinée nun, mi accitataa golle am, mi yaha mi abbo Sekouba Konaté." Moi en personne, je le dis. Et je l'assume. Mais hannde si Sekouba Konaté e Mamadi Doumbouya waɗi photo, ɗum postama ka réseaux sociaux. Ƴara yimɓe ɓen no wi'a, "Ah, c'est les Maninké qui se donnent la main." Mais non. Arrêtez cela. Avant aujourd'hui, j'ai mis alerte. On jaɓaali faamude. Ay non, onon on wi'i ko goɗɗo wolani on wo ko tuma yiɗon wo si hooloɗon, on yiira yeeso. Mi haalanino min ni, ka o ari Kankan. Hino saati ka ɓe ƴetta parti RPG on ɓe jonna Sekouba Konaté. Woɓɓe ni no yahay ndaaron hay vidéoji ka woɓɓe kupi. Ay mi haali ɗum, woɓɓe ni tu parles pour parler seulement. Je vous dis tout ce que je vous dis dans cette page-là. Je parle à la connaissance de cause. Donc, na, moi, UFDG haalata fii ɗum. Ça, on parle en tant que Guinéen. C'est pas quelque chose qui est étonnant. Na huunde wonde grave. Na huunde tawoore, yimɓe ɓen no duwa lansaade e nder mum waɗa magarawi. C'est pas la fin du. Mi yi'a woɓɓe no ƴetta ɗum waɗa problèmeji. No a yii. Il faut que les gens arrêtent un peu. C'est pas quelque chose qu'on doit dire, on doit critiquer. On andi musiɓɓe Guinéen ɓe, ɗum rewa pullo walla soso walla maninka. Les gens doivent arrêter. Ko tawata ka Dumbuya waɗi o, onon on yiyay ɗum mal. C'est pas bon. Il vous donne des exemples. Il vous donne des guides. Il vous montre des choses réelles. Partagez la vidéo. Nani goɗɗo nani nawo ko mi avocat jo Dumbuya. Comment cela? Moi, je peux être un avocat de Dumbuya? Mais jamais. Mais piiji ɗin, ko ma anden, ko honɗum woni goonga, ko honɗum woni fenaande. Ko ɗum non buy sali. Ay tun, on jaɓaali jokkugol goonga kan, ikka kadi ayne. Ndaaren ko feƴƴata kon. On ndaaray ɗo, yi'on ɗo, feƴƴa yeeso mon ɗo, fillondiren ɗo kadi. Ça soit clair. Parce que ko aduna on fewndii ɗon, mo kala no duwa uddutude yitere muɗum. Ndaara, observa, heɓa ngaandi deeƴundi. On foto mo wonɗon jindinde ɗo, memmi non haala ka haala ala, memmi non e problème ji ka problème ji ala. Tawata, na ko Dumbuya miiji wonɗon yaltude a ton. C'est juste parce que vous êtes haineux. Il faut qu'on se dise la vérité. Ɓe wonɓe waɗde siga ɗi piiji ɗo. Les écritures comme ça. Parce que ɗum ɗo ko noddugol fii sendindirgol. Ko noddugol fii ukkindirgol. Ko noddugol fii division. Ele Guinée ɓen duwa ittude ɗum ka hakkille mum. Dès maintenant. Yimɓe ɓen no duwa ittude ɗum ka hoore mum. Ko sukaaɓe njelo fulɓe yahi abboy Seeku Ba Konaté ka aéroport? Sukaaɓe njelo? Combien de jeunes Peuls qu'on connaît qui parlent de la révolution? Combien? Allez les voir. En réalité, yo yimɓe ɓen terto ɗe penaale. Sabuna so ŋaali, ko birdi birdi yaltata. Hay fus alaa ko yaltata taw ko en réalité. Donc, même les leaders Peuls sont pas unis. Et ils vont vous donner des exemples pour être unis. Ɓe hollay on ko honno wondirtee. Ɓe holla on si yimɓe no, ko fulɓe ɓe nginnata kon, si baɓɓa no saydeede wata ɗi dampindir. C'est un exemple qu'il vous donne. Mais mi woɓɓe no montina ɗum ka étoile. A sikkay ko problème waɗi en Guinée. Donc, dans ce cas, je vais vous dire, les gens doivent arrêter cela. On faami ne? Parce que ɗum ɗo, si yimɓe ɓen ƴetti ɗum inni waɗay ɗum polémique, moi, je vois pas cela. Les gens doivent être libres. Mo kala ƴetta position mum on. Yimɓe ɓen ekkito wonugol démocrate. Tu acceptes la position de l'autre. Kono onon ko innuɗon on yi'i wo, on adday problème. Mais ça, c'est quoi? Sa ƴetti e gouvernement Doumbouya on, il y a des Peuls, il y a des Soussous, il y a des Forestiers, il y a tous les ethnies dedans. Moi, je peux dire que je suis pas pour Konaté, mais je peux pas dire que Konaté n'est pas un Guinéen. Et si aujourd'hui, il rencontre l'autre ou l'autre, ça doit pas concerner les Guinéens. Les Guinéens doivent comprendre. Il faut prendre ton objectif. Ƴetta objectif ma on, jokka ɗum ɗon. Kono si tawi yimɓe ɓen, kala ko Doumbouya waɗi, on adday polémique, on yi'oya, vous allez pas sortir prix carton. On yaltoyta prix carton. On yi'oyay non yeeso kadi. Mi haalan non ɓaawo, ndaare taw game maɓɓe on, on yi'ay. Ça va venir de temps à l'autre. On yi'o non ko ngolla ka on yi'ata. Ndaare ɗo depuis des années, depuis des années, on dit Fouta, on doit avoir un seul leader. Sa woli ɗum ɓe yenna ma, sa woli ɗum ɓe critique ma. Hande, jooɗe ɗo ɗo. Ça va être clair. Ko ñande kala ɓe yaltinani on ɗo décret goo ka RTG. Si o wii taw, boum, on foppu mo wi'i on, "Eh, ko ɗum ni?" On annda, ani goyta on faamaali, kono on faamay. Ni, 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 ko mi haalanta on kon, on jaɓataa nanugol. Kono ñande goo, décret yaltay ka RTG ɗo. So waɗi boum, ɗaɓɓooɓe laamu puy jentitoto, heɗito. So yaani hiɓe menasude fii domaine de l'État. J'ai dit partagez cette vidéo. So yaani ɓeynude yo domaine État on yo hetto. Ala, a Guinéen, on faamay. Donc, moi, ce que je vous dis, wonen ɓaawo Dumbuya, so on jaɓi. So on jaɓaali, jokke. On jokkay kadi haa wiyon, vous voyez, c'est ça. Parce que rien ne change en tant qu'on ne change pas. Hein? En tant qu'on ne change pas, vous allez voir. Jooni non, min ko woni mi jaɓaali, ko woni min mi jaɓaali. Kata Dumbuya sorta en ɗon, ɓen innuɓe no combattude Dumbuya, wallitoɗen ɓe. Ko ɗum woni min mi jaɓata. Quand je vois aujourd'hui les RPistes dire que voilà, c'est les Malinké seulement qui dirigent, j'ai dit non, c'est faux. Ça, j'assume et je suis sûr et certain, c'est pas seulement les Malinké qui dirigent la Guinée. Yimɓe ɓen ittay ɗum ka esprit mum, ko fenaande fus. Mo innima ko Maninka tun woni ka gouvernement, ko fenaande. Ko fenaande. Taw jaɓu hay gooto frappira on stratégie. Ko fenaande fus. Mo innima ko Maninka tun woni e gouvernement, mais ɓe yimɓe no yejjita e ñagoy. Première personne, Général Ibrahima Diallo. Dumbuya ko Pullo Fuuta atti honorude ay o ƴetti pouvoir o. Foppu no anndi, mais yimɓe ɓen kamɓe, c'est-à-dire ko favori ji maɓɓe ɗin tun ɓe yiyata. Général Ibrahima Diallo, oui, Général Ibrahima Diallo. Ñande investiture Dumbuya on, foppu ndaaruno. Ɓe yii ko ɓe wattinooɓe puutooru, na kamɓe ay ɓorni mo meetelol ngol. On yi'ano ɗum. Est-ce que goɗɗo critique? Est-ce que goɗɗo wi'i c'est mal? Mais allez voir. Donc, ne écoutez pas les gens qui vous poussent à la haine. C'est pas des bonnes personnes. Il y a des gens qui n'aiment pas la Guinée. Donc, si ɓe yi'i on ɗo, ko stratégie go ɓe woni joɗɗinde, ɓe na ko pouvoir mandingo, ko fenaande, fus. C'est assez faux. Toute une personne qui se base pour dire que, ah, ko pouvoir mandingo, min ni ko fenaande. Il y a des Peuls. Il y a des Peuls. Et tout le monde voit. Il y a des Soussous dedans. Et il y a des forestiers. Min ko mi toroto Fulɓe ɓen tun. Kala ko mettaali Soosoojo, mettaali Maninkaajo, mettaali Forestierjo, ɗum ta mettu Pullo Fuuta. On faami ne? Kala ko mettaali Sooso, mettaali Maninka, mettaali Forestierjo, ɗum ta mettu Pullo Fuuta de. Écoutez-moi attentivement dans cette vidéo. Mo nani hutori nafa mum. Si laawol heɓike Lagine, wanaa Pullo Fuuta tun. Si laamu moƴƴu heɓike Lagine, wanaa Pullo Fuuta tun. Si Lagine gollaama, wanaa fii Pullo Fuuta tun. Et je vous dis, dans l'autre vidéo, on se sacrifie plus pour d'autres personnes. Et toute une personne qui s'engage dans ça, tu vas récolter. Men jotto ɗo, men ndaara ma. Kono waɗi si mi wowli ɗum, Muttar Jallo, sukaaɓe ɓen doguno ɓaawo makko. Ay o hendike laamu ko contre jeune on o wari. Foppu no anndi ko mi woni kon haalude. Muttar Jallo, ay yimɓe ɓen piiranii mo haa o anndaama, Alpha Condé ƴettii mo, o darino haa sukaaɓe ɓen ka l'axe wara. Et il y a des preuves, hein? Il y a des preuves. Foppu no anndi. Si mi annde jeune ɓe no doga no yaha no abbaade Konaté, c'est bon pour vous. Vous allez voir les conséquences. Min ko mi anndi kon tun, mi gidata fii yo Pullo Fuuta piyande. Kadi ça c'est terminé. Il faut que les Ayay comprennent la réalité. Donc o photo wonɗo dogude ɗo, ça c'est des beaux, c'est des choses qui n'a aucun problème. Comment yimɓe ɓen faama ɗum ɗo na huunde wonde grave ni. Mo no faala non, utilisa hoore mum nden. Mo no faala, jento pomparre, kadi ko fusi yaltata. E ɓe no ƴetta ɗum, faaminana yimɓe ɓen c'est un problème. Ɓe faaminana yimɓe ɓen, ça c'est un problème. Regardez cela, ça c'est pas un problème. Même moi, une personne qui vous parle là, je peux aller Doumbouya maquiller comme ça. Ce n'est rien ça. C'est pas quelque chose qui montre que c'est une porte fermée. Donc, yimɓe ɓen doit faamude do ɗin piiji ɗon. So on faamaali ɗum, on tampinay hoore mon. Ta gooto ƴettu ɗi photoji, tampina, c'est-à-dire tu mets ça dans ta tête. Hey, eyo, oh, c'est le pouvoir de Manden. Ko fenaande fus, tappale. Sen konti ɗo ministre ɓe fulɓe wonɓe ton ɓen, on tawa ils sont pleins, hein? Pleins. Donc, voilà, on ne s'assoit plus pour regarder les gens. Dès qu'il fait de birdi birdi là, je vais sortir les dire la vérité. On faami ne? Donc, c'est ça. Min ko ɗum ɗon mi haalanta on. Mono faala wonana, mono faala acca ɗon. Ce qui reste clair, c'est ça la vérité. Chacun doit comprendre cela. Chacun doit comprendre les stratégies. So on jooɗike, ko ni waylondirta. Faalaaɗo wo, yo wonu ini. Annda ko faalaa, annda ko jokki. Kono so on wii ko hypocrisie, wonugol heen, jonna problèmeji, de dire, ah, tout ce qu'il fait, c'est ça. On ɗum, on yaltuno ɗo, criyi ɗon. Wi'uɗon onon, aéroport on changetake innde. Kon no yalti. Aéroport on innde mum changeama et c'est maintenu. Donc, min ko mi toroto on, si tu ne peux rien, ferme ta bouche et laisse les gens jouer leur stratégie. On les écoute. Donc, c'est ça. Moi, do, min do ko mi nata jusqu'au plus de contraire. Vive colonel Mamadi Doumbouya. Ça soit clair pour tout le monde. Et c'est quelque chose aussi qui est franc. Ay tun ko kanko yaltini men ka men wonno ɗon. Il faut que yimɓe ɓen faama. Jooni non ɓe jaɓataa ɗum goy. On anndi stratégie ji maɓɓe ɗi si ɓe placé ɗi. Il veut pas que les gens les disent la vérité. Donc, ce qui reste clair, les gens doivent comprendre cela. Taw on jaɓu, ɓe ƴetta koy photo ɓe faaminana on e groupe ji WhatsApp, et tout va mal. On yine, ko ɗum ɓe faaminanta on, tout va mal et tout va bien. Ɓenta kon e pular, foppu no jooɗi no ayni. Aynite de, et restez connectés, et soyez vigilants. So on wonaali vigilant, ɓe ƴetta on ñande o, ɓe naada on e stress. Ko tawata, wanaa ko duwa on waɗugol stress hay fus. Parce que mo inni ma officier, mo waawi ƴettude Sekouba Konaté, o waɗa mo conseiller ka présidence. Est-ce que goɗɗo innay waɗata? Rien absolument. Personne ne peut dire rien du tout. Donc, yimɓe ɓen no duwa posude hoore mum, parce que hay gooto opposaki e siɓɓe mum nomaaɓe ɓen fof. Vous comprenez? Donc, il faut que les gens fassent doucement. So on waɗaali doy, on naada e hoore mon e birdi birdi. Min ko ɗum ɗon mi mari ko mi haalana on. Musiɓɓe fulɓe, sabu o photo ɗo, on jaɓu gooto manipula on e ɗe penaale ɗo, nani? Mo huutori, ok, mo huutoraali kadi, en haaloyay kadi ñande goo. Wi'on way, Paykun Saare haalanno ñande goo. Fewndo min ni on, a, Sekouba Konaté so arti, ça risque, ɓe jonna mo poste ji ɗiɗi. Soit o wona ka RPG, ou bien ɓe jonna mo ka conseil présidence. Et puis, si yimɓe ɓen haali ko rien yaltata. Rien absolument. Donc, c'est ça. Min ko mi torto pullo Fuuta, tawi ɗum ɓernde ma metta. Ƴettu exemple e opposant fulɓe ɓen. Alaa ko en haalaali yo ɓe jonnindir juuɗe. Ko mboy maɓɓe jaɓi. On kala no opposi o yaka. Vous voyez, vous allez voir. C'est ça. Donc, min ko ɗum ɗon mi mari ko mi haalana on. Foppu yo waɗu vigilant, wona prudent. Donc, ɓe innay tun, "Ah, a yii ɗum ɗo?" Ɗum non hara feƴƴaa ɗon. Fii o yahi o waɗi kanko e Dumbuya photo. Goɗɗo yaha effaça photo. Ka ko so on haali ɗum, on addi ɗo problème ji fenaande. Ko honɗum jonnata on? Onon ɗon ɗaɓɓa tun problème ji waɗa e ndi leydi quoi. Kala ka problème woni, ɓe yaha ɓe sortoya ɗum ɗon ɓe adda. Ah, vous voyez cela? Vous voyez cela? Ça sert à quoi? Rien absolument. Il faut que laisser les gens respirer. Il faut laisser les gens vivre en paix. Mais problème ji maɓɓe ɗin kamɓe, ko ukkugol yiite. A yurmi, hein? Donc, c'était ça. C'est juste pour vous rappeler. Et cette image ne dit rien du mal. Min ɗo mi yaali problème e mum. Ah, min mi yaali problème fus nder ton. Rien absolument. Soit de, on anndi ko ɗum ɗo addata opposition. Ko ɗum ɗo addata division. Moƴƴa, il faut que les gens arrêtent cela. Il faut que les gens soient vigilants. Très vigilants. Waɗon doy, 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 doy. Donc c'est ça, hein. Je vous souhaite une excellente soirée. Soyez vigilants, chers Guinéens, chers compatriotes. Cette image que vous voyez, les gens font des trucages, ah, Doumbouya et Konaté, ceci, c'est ça. C'est assez faux. Donc, soyez très franc. Si ɓe faala, ɓe innay on Doumbouya ko dictateur, jaɓee ɗon. Alpha Condé ɗo faalaaɗo laamaade ɗo combien d'années? On ɗon kan na dictateur ka? Aujourd'hui, vous avez de gueule pour dire que Doumbouya est dictateur. Il n'a même pas fait 3 mois là, vous nous parlez de la dictature. Allez vous faire foutre là-bas, bas. Je vous souhaite une bonne soirée. O yiga ko ɓe woni kon proposé de wo Doumbouya ko dictateur. Ɓe no feeti quoi. Au revoir. Min ɓe faala, ɓe faamude famille. Je vous embrasse.